Welcome to back my YouTube channel, guys. Bhai tongbai jotono kaham na tongbai hani khlayo. An besake tukui tongwa. Ang hata tuku bai kha. No warshi bhai to khai bhanglai roklai tongbai khanai di ko. Tabuk ke sung ang hata tukui bai khang fast tuku jak ke an besake tukui tongo. Dupor ni mai chana ni tabuk ke guys. Ai to no pai thak jara hai te oi samai sabai khen roi malai finai. Guys, ingke komo hanga duponi masina sejna alu tomato ko songjak an busai hingke dal ganang chaya abon bagoi mikmo amndru chobo khai angko mikmo amndru che dal bai sejna sanai kinro bai hai te oisa mai sabai malai finai to tabo hingke ang mai chabai noklo kicha ongkhori phai kya nobar chana ni tak to koloma somoy he deba dol abon bagoi mai chabai noklo ongkhor phaketa jotono ani YouTube channel norok kwtal hingga subscribe khari dite like khari dite share khari dite comment khari chare dolok ani mono ani YouTube channel kwtal o jaga norok jotono kwtal hingga subscribe khari je khari jotono khari bai dolok wati si wana nai to khano bar sipsi bung to nukawa chukjak tabuk ke kai igo guys mo kyani londa brekhan chakrang mo adamang santong tabuk hanga phaidrobo kai kokshi chati ekdom nila khatong tiruta tabuk nga pungmang jala khaimanga mo chaila kuri bindi kungbulam nai ni mo bani urta bo ani busabe kenai mo wagni nogno tangeri mani o tangmani dino busu kos dong ha wa tanani tamun belai khino kosto gabon bagai tai tam khanya babo tonga nang hne tabuk to watini somoy tangi mari khanga baba hangko nu khongori rikha hanga sing waro bubai ma waro kaima ka singmang kaibe khata an bosaibe kene ge dolok tini ni bagai ani video sunang nai tam ni kanga su korok sana ringe jotono korok sana ringe hanga na ka de dolok ani bo jaga saya na comment khaisa de mo to ani first vlog ani YouTube channel ni bagai on bagai norok full support khlai jano norong ni hamjong baisi ani mo channel kuchugo kanai guys ge tata